Karbi Anglong along kedo media atum atum kevang pen. Nangtum ingno, nangtum kithini alamthe, kachethanji, patangji alamthe ke lahenlo. Laso aphrang nangtum si pachini abang ke lalo la. Nangtum dorapet angle hai Kamsing Ingti atum. Jutang Jutang Amei along, don amei pu. Nangtum along Rohila Rongpipi, Karbi Jutang Asong Jutang Amei along Finance Secretary. Pen along Daniel Bey, Jutang Asong Jutang Amei along Secretary in charge literature, pen lason thaksi, ke hai Monsing Teron, Jutang Amei along chunbang, patame lason thaksi pu Kapui Teronpi, Central Committee along klemrap abangpi, lapen lason thaksi ke hai Mahendra Teron, Central Committee along klemrap abangpi. Lasi nangtum aphan pini kepha alamthe abang ke, kaprek alamthe kali, kehek alamthe lalo. Nohejong, ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin atum, nelitum Tiripi Amei pen kepathek ateng pen, kedamtang September niphai 28 pen October niphai 1 an, itum labangso arong aje pining sining 25 mesen pen pachunji aphan itum kapingkhat ateng pen non pini nangtum non itum kepachini abang lahenlo. Labangso arong aje mesen pen pachun ponlonglo. Havar tin sitame kachepaduk pen havar along, havar keklem amei pu chunbang pen chenglo. Havar along keklem atum an, anparta me havar tin along labangso arong aje kepachunji aphan pu Organization Committee keseng do. Havar tin along labangso a-festival kepachunji aphan Organization Committee keseng, amei pu chunbang lapen angbong klemrap atum an, anparta me havar tin along kadokave chinghon Karbi Solangdo arat do-an labangso arong aje along kachepadukdun pen nithom apharman mate along bangke niphli an labangso arong aje padopon pen mesen pen pachun ponlo. Lapen labangso arong aje penang nelitum athipi en ponlo. Jutang Lammet lapen Pending pensi khei rengji, labangso athipi pensi itum labangso festival itum athipi en pensi itum niphai 28 September si itum cheng ponlo. Lasi itum kepingkhat ateng pen uniform nangji pu itum angri isi nangji pu laso ateng pensi 80% abangke angri isi si itum labangso festival cheng ponlo, chejut ponlo. Sitame Nohejong lang, Biswanath district abang mate, kedamtang October 4 tarik pen 5 tarik ansi ya, tumi padopon, pajutpon. Lasi Karbi Anglong along kedo havar tin lapen Karbi Anglong pen kedo, penangtan havar Umrongso, Nagaon, lapen Hojai, Padasana, Biswanath district, la-an sitame labangso arong aje pen mesen pen pachun ponlo. Lasi Tiripi Amei pen sitame havar tin along itum observer langchari chetoidunlo. Halabangso langchari kachetoidun ateng lapen itum sitame neli methang kongchunbang lapen itum meipu lapen itum dak kedo-an sitame itum labangso arong aje along peledun pen itum theklong abangke pening arong aje along havar tin along sitame rat kacheto lapen armu ke-ong lapen labangso festival a-discipline abangke itum theklong abang mesen. Lasi laso along abangke maheta chorolo, choro thulo lasi arong tin lapen anuttin aphan chorolo, lasi labangso festival mesen pen itum Karbi akhei arong aje mate itum khei, itum akhei ajutang jubat pereng nangji tangte, labangso jutang aklam alongsi cheto nangji, cherap nangji, daksi itum kadokave lun tomo ta chethan nangji pu labangso ateng pen itum labangso kepachun pon thek pon itum havar tin aphan itum chorolo. Lasi itum Tiripi Amei do-an sitame, itum anuttin sitame labangso havar arong aje along peledunpet pen itum mesen pen itum thekdun longlo. Lapen anparta me choro nangji havar along, havar tin along teran atum kachepate kevang atum sitame, atum aduk kedolo sitame, aduk kedo amo sitame itum theklong abang atum aning arong klang pensi labangso arong aje along kachepatedun pen atum methang anong sitame chepalong ponlo. Lasi teran tin atum aphan sitame Karbi Anglong lapen angtan a-district kedo a-Karbi atum an, teran tin atum labangso havar arong aje along chepatedun an atum aphan aklengdun akleng sarpo lapen duhdi duhjang pen chenglok lunsepi lunsepo do-an aphan tame itum pini labangso media nangtum athengno itum atum aphan kachoro alamthe pangdak ponlo. Lapen anpar tame choro nangji, pini anu sitame labangso arong aje, labangso KCS pen keklem pon, labangso festival along sitame ardi nangkepidun itum Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pon EM, MAC, Chairman, lapen MLA, lapen MP, anpar tame kaprek kaprek asong along keklem, song along kecherapdun do-an sitame halabangso arong aje along, pining labangso arong aje along abangke chetopet si itum thek ponlo. Lasi tangka maha pen chenglok, kiri kalan kadokave havar atum along kechepaduk atum do-an aphan, kecherapdun atum an aphan, lapen chokamar, mate sakuri keklem atum kecherapdun an atum aphan sitame nelitum team PNA pen atum aphan ke ning sampiklo lapen chorupiklo. Lasi itum non labangso arong aje mesen pen chun ponlo lapen kevangji lang sitame lasonsi itum chun ponpo si thek ponlo. Anpar tame non ke ingdeng 52 labangso Karbi Youth Festival sitame nanglelo Taralangso non munenglo, non chiklo jonthom, Thangthang chiklo labangso Taralangso along sitame nanglelo, halaso aphan sitame non ko purat kachesik kachedang aphansi itum kekam chejor ponpo.